Оригинал мебель компаниясы тақдим етеді. Хоп, бұты изі мебелді. Бұты расымге кірләді. Мені маша расым. Кірген елідан кейін. Мені тұрыпты. Размерлері ем яғыз бөлген. Бәләліге 1,80, еніге 1,60. Чұқырлығы 40 сантиметр. Нархы 1,596. В расручку үні басы. Расручкеге қысаплы береді. Енді спальни мебелларымызады. Спальни мебелларымыздан хисобын алыш керек болады. Матраслы қошылмаген. Бұл хамма системамызады матрас хисобланмаген. Агар мана хазы зимаркетті хисоблады. 1,600 милли мебел. Бір елге толу қылынадыген болса, 2,400-ге толу берілады. Зимаркет арқалы қылынадыген болса, 237 миннан толынады 9 айге. Худ үшін ақылып, көріш елі мүмкін. Рахмат, сау болыйлы. Кейінгі видеоларымыздан көріп барыйлы.